kena dabuti tiko na ba bina kelebu veke muni. Saat tiko sako ke mami na nomuni singini pagdidengu ke mami maru takakede ni ke mami ado pambula. Pagarau me ke mami na bindana ikakana pagayalo ko ya unisa pagarau takauti tu ke mami keren ke na biba kalau ngatataki. Me ke mami na biwa sita kana ke ni kuwa na non rebitu berisa kana yalo tambu. Me ke mami na kana kama mau karau turangan ni ke mami na limbula taka ya na bingau na saat tiko saka na matay ke mami. Ke mami kere kina mo ni nangay tibuna ni tiko loma ni nangay tiniabat ke mami na songgoni ya na ke ni kuwa. O si bina ni mami kalu ke mami tataw na ka na misini ba nga ataki. Na ya ba liba ko ya na bukit tiko me ke mami na lirongo da binakatiyo na itutuko. Muni na umbiasa ka na no muni ra me marroy. Marani ke mami na rongoda na no muni bosa na kaya na matata kaya na titombo ni kao ni binakata muni na tuko na bike mami. Korsa ka na ni mami masu ke mami kerea na kabini kuwa na day chisu na ni mami turanga ka ni mami bagambula. Amen. Santa ito pamay na yut tinimbong ni non tabi talanoa. May pagkana ka watukuna na nambongi. Goa siya nga ni kaya na inaki. Se kaya na imbale-mbale ni udabuta ni sa yut tinimbong ni sa siya nga tali ni nagayndo na kakamuraki ba kaonggo na rakatiko na biya kabi na ngaw na batanggo. Na bata-bata ni bola mata o ni sar-sar tiko kina baka kina ban Facebook sa tobole tiko na ministry lelenggo menan daw batete tiko kina na bosa ni kalau nongku baka mamasu tiko weekenda ena ka ni kuwa ni mbera ni tatarano non ditukutuku kerawan ni dan daw kawai takatiko ena bingau na kede tiko na ngau na barutaki kando wasi tiko na ditukutuku ena bata-bata ni Penny Elements Ministry. Biyau au marutaka ni raw ninda do pamai weekenda entan daw siya mati kumai vida na daw sarida ena kena daw biu taki kumai ena biya kabi saba bina pinakataki ndi ba na lumangum kaya tara mentan daw bere di mata sa totoka ena no menikau itakatiko mentan daw may rungoda tiko na boss ni kalau ya baru taki tiko weekenda ena biya kabi oni sakilati ko na nonggu kerkere ena bisinga kede sa ko ena nondan daw siya taka me o seyan na itutuku balete rua sele tolu se sengan itaku sobir mbeka endo nandina bakana kena oni rongoda tikumai yana no muni takataka enda bita urilinga takatiko na kena tete na takataka ngo ko ibina kata na kalau me bakil kata kikino buru-buru kede sa ano gumasu yani na biba kalonga tatakitiko na kalau na bukumuni yana no nda takataka bata enda may bita urilinga nduinduinga na ka enda ndui takava endo tiung ngana inaki koya enta mai taka kede tiko kina buana kalau dere rei sombe kasangay barong bandua nambong ni kuwa sayo tiyo tigo nimbong ni nong kuna bai tabi tiko na biya kabi au kinta ba kikemuni sangan indo na kaya ber buana kalau na kaya taliki na sa tiko na mona liba enta raw ni talia valesu so na ka koya na no mamena vi baungge tikina na alo tambu weekenda au sabi taur na non ditutuku rei da tiko ena bia kabi enda dau bimboli takatiko na ngau nan renre enda sala kuduruma tiko kentango sama ibatatan vale butiko na mbula ni mata vale mata ni tulo tu kena banua sa nda vakilatu na kena vakabotu kana takitu na irebu-rebu ni bikaya do boli tikenta kakauta tiko mai bikenda na mbula ni rere sa sulia na bibanda itaki na bosa ni kalau umbaleta ni tiko enduan na bosa saba kan dina taki bagalebu take na profisai enda na taka binaka ke baka enda na bana nanukina ke baka enda na reida na profisai enda bulida tiko mai na bimbongi sana raw weekenda menda baba raw kabaro taki kenda menda reida na bika etiko imatanda au sandau nanu makina me enda bibanda itaki tiko ni nda saraida tiko na kasaya do buli tikenda o kenda ngai tiko weekenda na ndondonu menda takaba na nonda dingi au kila tiko ni yoti na runa madao ni nonda bibusaki ni ko sayo yoti nimbongi sana rawa ni bandi taki so na dingi me bandi taki yana bika enda sabuli da oti tiko mai au bia le suba wala ngambele tangko sayo yoti nimbongi ni unatara na ulu tangango na numa me ule suba ngaka bi baga na numi ena bika enta sanda ubuli da tiko mai ena bia kabi
Ni kua enda reida ninda sama ibakil kata kitiko ni dava sa tiko ngoi matanda sa boleh kasar tiko ngani tibu. Na kena bakilai tiko na kena sa tumbu daki tiko na ua se sa bakilai esona dangi tatamba enda sa reida tiko ena kena salah durumi tiko ngo na bula ya babala se na rebu-rebu ni kaya tu tiko ngo ena nonda biti baka kena bibur-bura. Solia tiko weekend na bande ngumbaleta ninda sabi talanota kauti na inui totoka tiko weekend ninda tiko ena panuandono ena sengani anga mendaleng kataka kine ndona ka au ataura tiko ena ndona mbongi na kame mbaleta na veira rawa eso ena lagu durumi ni daraida na kena baru taka tiko na tebore pa tukai tiko na rawa leilai ena gai ado mai na rawa lebu ngona bataya mente kila ngona le dapa kina na rawa leilai sa sungoti kina na katum banila lama kento to ataura tiko to reida ena bia kabi na tiki ni rawa leilai ko waktu kuni tinggo ni dava sai ko ena kena vala wataki na singa sande min dua ngana singa ni nontang garabi kalau baka kina na kami baleta na biboli sana kau-kaua sana valawa sana singa ninga yang ame ule suba baru ana itu tunggo baleta kemni na lubini kalau ni saba kil kata kiyo titiko ena bika keda enda bulida nararawa lebu itu kuna tiko na ibola tambu ya na nona dunru na kalau dui na kaya rau bangedora enda reida na rarawa leilai na nona sasanga taka na teboro me bayalo lelei taka me bagadadana na nona elundina endo na tamata tambu sagayani buana nona kalau na kena isau baru taka tiko na kalau ena ngauna ni rarawa lebu sabi naka ninda reida ena kena durumi tiko lagu durumi ng bulan renre na ibola tambu sa tukunauti through much tribulation enter into the kingdom of God. Enta na yado kina ena mateni tuni kalau. Ka ubanu ni tiko ni na tiko ya ena nonda bana nanu ena binga una keve enta na bi talatala kasi ngambe ni na bi rungo dindoma na bi kabi sa tiko na banu inui enta na lagu duruma tiko na renre mbeleta ko yang gona ka ena vande takatiko na nonda lai tiko ena bonoto to kasabaru takatiko na nonda kalau. Wakaya na dunambongi you can't take both or miss both. You have to choose. Kaya bakau binakata mo yato inang bula tao mundo o ikaw na sotaba na rarawa ko varuta ka na tebor. Kaya bakau sa dalata na bibarauta kya siya na tabaya mo na dingoma niyo na sotaba na kya na varuta ka na kalau. Asin ingay bukay rawa ya. Beletan nandina ni mo si Nikolo ka ena binakadake menta vararauta ki buana tebor. Belete tiko na kalau ko ena bibuke ka solia tu endunan rau na pasente na nona bose ni ala ni na tiko na nona bi marui. Uba yang ta kana kalau da ona kalau da kaya bakao nan rendre pakir na tamata ni kalau na ngauna ni rarawa leilai ni vararauta ki tiko bi bunida. Belete ona lai sutaba na kena e bakatokana e bola tambu na rarawa lebu ko e varauta katiko na nonda kalau au nanu mameu highlight tak ngai bidana bana nanu a storm is coming kuni bawele oni saba kila kata kena kai ndondonu medaka ndondonu medaka bakina na kena pakarau ndi na rabe kalman inda na reida tiko na kayado endar ngoda tiko ngana bilawa sara gaset taki tingo ena kena barau vamuri kabanggang gado taki ena moni bula sati ko ngoi matanda ya na bula ko sita lebu na kaya rabata batera langu taki tiko mena bangayadori okenda menda bandi taki kenda kaya bakae ndau leilai tiko na ngauna ni nonda kana mena posi ni kalau leilai tiko na nonda sorba tiko na nonda bula alo binaka ngoi ndo na kena ngauna binaka me banggang gado taki belete sen ni bang gitu it is coming enta sarai de tiko ngona kena saba kilai tiko na rebu-rebu ni dangi ena tara na nonda bula kenda enda baka yautu ena lomani city korlebu o kere mo baru takarao na lomamu ni nakauba tiki-tiki naka oni ngandre patu
na nonda property sabola oti tiko na ibola tambu ya sa tiko oti na nona bi basala taki na lo tambu ni kelou ena yato indo na ngau na nonda yau enda ba maringeta tiko ena sengani nomu au sakai tu ngau kina bikenda ya lo binaka menda takaba tiko na kandonu endondonu me bagadori lebu na kai tiko ngoi matanda enda rawa ni vata iralango tagatiko enda sapa bina tiko ni kalau santola tiko na matanda menda reida ni davandina tiko ngoi matanda. It is coming. Sengani awa. Beleta na kake de koi tukuna na ibola tambu na kena vakabutu kana takitiko enda sareida tiko ni bagadori tiko ngoi na nonda biti bakaki na iburbura. Au sanggorong-gorong tiko ni uvamuria tiko na itukutuke burbura wakase mati tiko bat kana kai tukuna na keloe na ibola tambu mendayanra kaya kai mosita tiko na lemanda na nonda yau nonda vale nonda motokambe ka sona ka etu ka bakatokai menonda property mona dingoma tiko na property ngori na kautani veiko sana pinakakina mo masula ka buana keloe me varu takirawa na lemanda ngo kuni na mosi na ngau na sana babutu kanakin ayana ndendreda kena vivoli kena voli taki menda takaba na bagarau ya saru itali ena be kabi nindareda undo bimboli takati nga kenda metiko nga namatanda we Jisu Kristo o Jisu okoya ekilati kona kau ni dava itu kuno ko bikenda don't focus on the storm focus on me kuni kawai vale buti ko ena dava ko enda vital nota kana runa madawa vabi nakataka na nomu varai di Jisu kasi tiko sona kando vala tilati ena nonda rai di Jisu baga binaka musuka laibi ena binaka take mombiuta ya me kuangani lakotani mai na matanda buana ngone turango Jisu Kristo enda ngai rawai vana dava deva kataka na kena ya ado be pita meu taura na nonde tutuku o klani au na tobolea meu na wakauti kenda ena nonde tutuku na mbong ni kuwa meleta enda sapa kilani inda sasivi tekede na dava kede ko itukuna na ibol tambu wakati gundo na mbongi ena sengani rawa ni liwa tunga na tangi menragita tunga na waswasa do na singa ena marabu ya menta na vital nota kani kuwa na kiana sanda utako sobi na marabu ni nona bibaru takina kelau ni sa lako ya ni na dava ni sauti au na taur ni ko na kana bitala no nambongi enda reida ninta mai dapat tiko ena itukutuku etiko na bakatiklawa si tini kadiwa tini rusanga bulu asa tauri na manu kasa tauri bata kaya na profita bagilasu ko kuasa kita kana taka mana ematana o kuasa andaulari rekina era sabulai ena bakatakil kila ni manu keira era sabagaroko kina nona matkau oi raurua ruongo ero sambi umbulumbula kinan rano mbuka wanga sa daun rikina na sulifure. Enda reita ngongko na kaya na takaba na kelou ena ngauna ena lesu maikina. Ena biyo nilo malangi vakarua na ngoni turanga o Jisu Kristo. Enda na tarong abat labo ira na tamata usanda ulika ena bimbongi. O ira na buet taki kicoba era nandabo tuyani ena singa koya may na yala ki burbura endua kina yala ki burbura kendua. Erna sengani tangidaki se kautani batamai se mbuluti se erna bakanan deni manu enandela ni banua niko uti gondo na lotu ni bembulo lengaraba ndo na lotu ni bembulo na matakalilai lebu na songsongo na koro au le ngaraba kina na lotu ni bembulu virimbai titiko na lawa itiko ngoba na tambani bula kina maten tu sa tiko na ririko na kena takusobi au babi na binaka ni bakatarai me kito duru na vida kito ulako tigani na kena lain garabi na lotu ni bembulu au bari taka tiko beira na kena bimbi ni kuwa enda kalau ngata bagalebo kenda ena ngau nango ni ose mate se batarati kono mate itu membau letini se le va se le lima se le ono ndo nangau na itiko matandang go enda sabakil kata kitiko ena be kabi me pakana kena usauli kango na kaitu kuna na kalobi cermaya nangau na ena lesu bagaro me ken onde bambula enda reida no rau nandau be bagadalai ko e bang tagirau tiko na tebor rau nambi umbulambula en ranu buka wangka
Oira era na kenabo amuritu ena non revito koni tu koni ni randabo tu ibur-bur menala ke ibur-bur kan do mendo bana kin do tal na yalal ke ibur-bur. Kasa kalunga takini ni kuwa ni kenaba dor na bembulu setiko son tamata bembulu tiko. Setiko so melako ani melaitangi. Au bande otak tu beran do na ngauna ena sengen ngai daka ya. Sa sengen ngai do na ngai bembulu sa sengen do etiko mena tangi daka endo na tamata ni samat. Baleta nakasa tukuna uti tungana kalau sa pakabutukan. Sambasi kamay na nonde bangambula. Ena biyo ni Lomalang. Sama iyo tikin na nawasi-wasi ni taba ko enta pakilaw kenda ninda na lago do rumah. Au biya talanota ka bangamalu ani tutuko ng bong ni kuwa na kena ikuri ni tutuko ni oti na taba ko enta sasotaba oti mai. Enda na tiko enda na lerida lesu na ka ni badadale buya daka. Enda bandi ni dinataka ni oso buru-buru na tamate sase hindu etiko me dakaba na bibasu tutaki se vatura tale me babi na kataki na biti-tiki na bibale nir sa amati kedetu ngona kai tukuno Ceremia wa se bati kini rusang bul ketolu awarai di buru-bura karaida sase ngani bakarutaki kasalala tu kina Lomalangi sase ngana kena rarama. Awaraida na beulu ni benua, karaida ersa sautan nini, asaya papala na beulu ni korket nga, mebaka na kawale nga, awa bakararai, sasenga na tamata, kasanro na manu-manubu kakete nga, awa bakararai, kasalikutu na bewerin bulumbula, iya, na kena be korket nga sa basum-basuki sombu, ena mata icoba, ena mata ni nona dun ruwanga-wanga. Enda may raida tiko ni sama ibakatapara na kalau nakakede atu kuno koya me varita kikina na rarawa lebu koya na sotabo ira na tamata rarawata tu na nono ibakatakil-kil na manu-manu. Sa vanti na dinatakitiko di tukuna tinggoro Ceremia au abiria ke usin raida ndonaka. Au raida na buru-buru ni salala tu. Baletangona ni sa bandi taki na bose ni kalau. Ena tikine rusang abul kabitu ngona kai tukuni kina sakai bakongo ko coba ena lala na bano taudoko iya kau na sengani bako tia sara yet will I not make a full end kena bale na ngauna ena lesu mai kina na ngoni turango Yesu Kristo enda raida na lebu ni kai ema ibadadani ka rabu-rabu kina na nona takataka na nonda kalau iya tukuna tiko na kalau ya se sengani ako yakede se babotiko, semberni bawoti. Yet I will not make a full end. Kembambalen do na mauna enang may full end kina. Ya una biala ko batiko bay talanoa ya enang bong ni ko enda na tawr tunga bay talanoa me enda balabar kina nonon day tukutuko. Pagtakila wasi rusong bulu obiuli kana bitikina sombo etiko kina. Ia kawarai den dua na angilo si sala ko sombo may Lomalangi sa taura enalingana na indola kimbulum-bulu sa siya nga ni pangamotona kan dua na sinu dondolebu asala ki taura na ngata lebu ang ngata makawa o koyanggo na teboro ki setani asa bisuki koya meo timanda endu na undolu na yambaki asa mbiuti koya kinang bulum-bulu sa siya nga ni pangamotona asa songola ti koya eloma asa ngata na isongo bi koya mekakuni temaki ratale na bibanua koya kami oti manta na yambaki endua na undolu ni sa oti ongo enangay sereki bakalalay tale koya. Ngayon na lesu may kina nangon turango Yesu Kristo arabe kan laman enda sa uli ketiko na pangatadalebu ya may bakadori bura-bura. Enda kilani tamata saramate rawa bakabunat tiko na bibadalay bura-bura ka raulingan tiko se ngusuna se raudakabat tiko na takataka ni setani na ibolatambu enta sauli ko tini rautauri raumbiururua enan ranom bukawanga enta siang ni rongot ento na kame baleti setani ena tikini ibolatambu ko enta sama ibakil katakina ni sama ibesu o setani reito ko nilamo ento nangilosi reito tigo choni mai besu o setani gay mai biritaki enan do ng bulumbulu e senga ng botona na kena wararani wananano e unawa senga weekend ng bulumbulu senga ng botona kaumay merawa ni bandi nan dinataki nga ni sasengan indo na tamata tiko ibura-bura na ngauna ya. Sasengan ni raw ni kita kapatale o setan indo na nona takataka ni bibadala imleto irkede antun don may badala ko sarmati kede.
Sabes tu ko burbura. Na bola tambu tu ko na oti enduna undol na baki enang gai serre kitale bakalailai. Enda to uli kana kai tu kono cermaya. Na kalau sesang ni baru sakede. Siapa bota tiku. Raida nindana raida ame bibu ke ngabi kenda una sini taur na kena bulin dari rei ke ongan reba endu na kena itutu ko in details ngebe tartar mai. Mera ni rto ba kau na dorbo. Nangauna ena lesu ba roma kena nonde ba gambula. O kenda enda rongo da nei bol tambu ni nalala tiku buru-buru mendo nondolu na baki. Erna lai tiko mai lomalangi o irna tamateni kelo rawatan bula tau mundu kar rawatan iba kata kil-kila ni Cisu Kristo kamai kautiro Cisu mera lai tiko bata kiko ya mendona undol nembaki mai lomalangi. Gona ngauna enda sana tiga burong otal nota kena bongini ku ambalat santana mai sotaba kino kenda kena maruta kini sasi bina tabaka ukawa enda lagu rumah tiko mai. Enda na tauro batikina na kabini ku ambaleta na ngauna na sing ni batarame enda bitala nota kede. Ni nauti arabe kan lamani enda na reida na koro ko ya tukuno Cisu Kristo melei barutaka na koro ya erna lei tiko kino ir erwata na bula tau mundu na koro talanga ya ena mai tiko tali buru-buru ko enda tiko kino go. Au se taur tu mentanga bada ya. Menda na kai bitala nota. Kan balen do na privilege lebu bekenda mo pakau na no mulotu bati anda kilati ko ni nadava na ilang lakungo ni oti na bibara raotaki awat ko na tiyo bikem ni na oti na daba enda utiko na marap robe kan lomani ni na lesu mo Cisu Kristo enda na laindua na undolu na yang bakiti ko may lomalangi itu bay bola tambu ya. Ia ko rei de so na tiko bakaturanga karsa tiko kina so asa soli beira mei ana belewai awarai da na lon ratalanga ersa tamusuki na ulunra ni rasa bakatusai Cisu ena buku talanga ni bosa ni kalau oira ersa senga ni bakaroko buana manu se buana nona matakau asa senga talanga ni bolai ni bakatakil kila ena renra sena linganra ar sambula kalewaba ke Kristo kanduna undolu na mbaki totoka enduan na ngande binaka nioti na kena sotabitu nanraki dha kaukaua endala guduruma endala ispenta kabat kena kalau enduna undol nembaki may lomalang via details takatu na kalau weekend na meron inda bandin din taklebar itu kuna may nanon bola so erando boso kundu takatiko na kamen beleta na ibagata kilkila na singa tambu na ibunaw endo na privilege binaka au babin binata kemni na saya londi na tiko nangalalang go sulinga beira era rawata na non ibagata kilkila na kalau ketiko be ko na ibagata kilkila ni manu-manu karawata talanga na non matakau ketiko talanga be ko wasota sara iko indua ona mode tiko batkeira era mode tiko buru-buru sing indo yang blutir isa nang boleh na non tambula men ta pakau-kaua mimbu tento na kena mimbu men pibu ke ni non dana vitala nota ka sombuna non ditutuk oni na reida na itampa tiungori au sambiu tatunga bandua au nangai details tigo yani metiga bu mai na tini kawalu basanga bulu kabar be kan lo mani satiga bu kina na belewai sabaga dor tigo mai lo malangin do na belewai e pakatu kai tigo na investigative judgment na tamata ke de buru-buru ko erna belewai takikina so era tukunan darongo na non rapapande era tukuno ira na lesu mai ni Cisu Kristo koya enanga mai dakaba na non da belewai kenda enda nanga ilai belewai taki na ulika na ngauna barolai songota kina na ibola tambu ochoni ena ibola baktakilani barolai tini sara salai tukuna tigo kino koya na kamen baliti Cisu Kristo na ngauna ena lesu mai kina kai tukuno koya ngo reida au salaku ku sarawayan satu be au nakam usuli be na tamata me baka na non ribalbal kan balembalen do na ngauna sa takao titiko mai na belewai sengani rauni nang kai pamadal ta ki pambala bumbalete kania na ngauna nakanga itu kuni weekend ngo na belewai sa tigo titiko mai ena tin kawalu pas ngabul kaba bagai bola tambutaki ka ena sengani dondonu kina menta vawele rebe kelomani na nonda sematikenda kata kabati kona kain dondonu sab-sababu wana kalau
na raida na roka karakarawa itiko tarapa sa tigabu kina na kiana sa tigabu yado na ngona nrenre enta tarati ko may na biya kavi may na nona valaw ta kina singasande enta kilati ko ni sana songo kina katumbani loloma sobaraka na kalau na nona dunru veira na tamata era rawata na bakata kilkil ni manmanu nioti na ikabito ni matida sa lesu bakarume na nonde bagambula enta ulika na tingini bol tambu enta sa ulika oti enta raida ni tukuni tiko kina nindo na ibola ele tebu kitale kina na vile waya e bakato kaiti ko na vindicative judgment ena lai dhaka tiko ilo malangi mendo na undolu na yambaki na nonda lai vitala noti ko batke Jesu Kristo eto toka na kiana babande o tukuna na ibola tambu ubia ulika tale merawa ni bebu ke wala ngango na kai tukuni kina ia ka warai de sona tiko baturanga karsati ko kine so sa solibeira merai na belewai reda na matai ni belewai ko itala nota ka tini tigu mai na tin ka walu bas ngubul ka ba eseng ni solibe ke anda menta ka na belewai ya eta ka tiko na kalau eta ka tiko na ngonturang Jesu Kristo na ngona sarngango melo malang ya na kenango sa soliti ko be ke anda menta ka na belewai ono seng ni tarana kiana details and then de lako embelata ni kalau sa kilana lemanda ena batara ambeka na dunambongi mendana gai taur talkina se ndo tale na mai susumitaka na ngauna bakaongo mena bande otaki me vama tatataki sara raida tiwa na kai tukuni kina ni oira na tamata kede era tamusuki na ulunra era bakadadani na buku Jesu ya enda satarau tikede mai oira era mbese ni bakaruroko buana manu sera mbese ni era dingoma na nona matakau oir kedengo erna laimbula kalewava ta ke Kristo menduna undolu na ambaki yana banu etiko kine au biuta tiko nunduna undolu na ambaki melata na banu ya ena lai solibeir mera lewa gona banu ele daka tiko kine na belewai edaka na matanggali belewai sini bakana kena sada katingo melo malangi e bata utaki kine na mbula kena mate o tisu ninge lesu mai na non lesu baka Roma yo kwasa kau tiko mai na isa nonde balabal Sunday tiko ode rawata nambula ode yana kau toko ilo malangi ode yana tiko ngai buru-buru ya na vele waya arabe kalomani ena lai vele wai taki kino ira nangilosi bat ke Jesu Kristo maleta na daba gona buna lemuna taron tabi aba taronga tu ona lai taronga ika iko na kurumbu ini ado ikao ona lai taronga buana kalo nioti na nomu abada dana tu kila bina katiko na mbula ongali rediko ni otiko tawa mundu bat kena kalau endun lembaki amelo malang ona lai batarong sona tamata ona maka meratiko kina erdo bubuna umbeka erando bibambulai tatakamana era sengani laurel melo malangi nangona aka olai biria kitiko seni redira gona bele wai ko tukuna tiko na kalau ni nalai daka tiko ika ona lai batarong atabuna buna rasini basi kame kene ke oirango donon lembaki ana kena daka tiko melo malangi sa nanggai lesu sombu mai na Jerusalem ibo erna laku sombu mai kino ira tamata ibal donu mer laku sombu mai burbura e mai bador kina na yoti ni belewai ko eba to kaitiko na executive judgment na non rasa mai ba kaombo ko takibagandu ira era mate tu ira ramode tu burbura ve sumbulan tiko setan gona pano nanggai mai badla barkin sa sengan ngai ndona kaen dana takabo kenda biyau kenta sapa kain tiko yang dona wasa marabu sawo tinandrenre enta sara tiko menang ngau na tawa mundu ona saraba tiko na kaya dakaba ko na ka erau ni dakaba na kalau ni ko enta vi talanota tiko lebu evangingo takatiko ngana nona banana no ni kalungo senga sartua ni rawa ni dakaba na kaya tiko na nonto banana no tamat awadabu tiko bikemuni senganin dona kain renre buana nonto kalau everything is possible nothing is impossible ya na libantin din takia na non dalay saraba na ngona ndan lay suba Roma ikin meu tarawa lang abal gale kana boni kuwa ya na bibu ke bali bu weekend dan na vi talatala me soliti ko na inu ye o takila wa si rusa nga bulu neo tinando na undol lembaki ya nang sirre kita ko setani menabali bebe susati ko kina ena gai lako tani ana ko koe mete makir na vivanua ersati ko ena asa iburbura raida na ngauna ena woti kina nandunondol nembak melo malang ya wasatu kuna tigo beke muni na Jerusalem iba usia na kortambu ko etu kuna kona kalau nilai tara menomu ko ya sata kabati ko na kalau
na kortambu ya na laku sombu mai bura-bura. Ni na oti nandun lembaki enta sakilara oti kungko ni na laku sombu mai na balitambu. Na ngauna bataya ena sereki kino setani bura-bura na nona vesutu ena ndona bulu-bulu senga nambotona senga ni ndona tamata embula. Sa senga ni ngai ndona kaya rauni tema ko koya e vesu ndon tiku. Ena mosi bua baletani kelu e vesu ki koya tiku. Sa sinrani takapa na nona takataka. Ni oti nandun lembaki gitu kon na bolo tambu. Sana ngai soli bua na ngalala e sereki tale balilai. Ena ngai lako taniani ko koya mete makir na bebanua era satiko ena ya sa ibura-bura eva ko era ndabo tu era mati tu kasengeni bakarawa seni wili rawa na kenre wili gona kai tu kono choni ia ka waraidira era amate na tamata lalai ke na turanga era satu ena mate ni kelo sa tebuki na ibola so ia na mate era salewai mai na ka sabolai ena ibola me bakana non re bala ia na wasa-wasa era sa solia na mate era sa tiko kina. Ko mate talenga kembulu era sa solir na mate era sa tiko kina. Asa lewair na tamata yandua mebaka na non rival. Nikua nenongo wador tingna lutu di bimbulu. Awaseti ko pambimbi veir na babakoso era tiko kina weka na kena bimbi nindo na tamata embula tiko metubat ke Yesu Kristo. Balato irengo e solivir na ngalala merna tudake taumanda na ngauna ena lesu mai kina na biyon lo malangi na nonde bambula. E muri o kenda enda tubata tibata ke Yesu Kristo enda sengeni mate. Oira era mate era tubata ke Yesu Kristo ena ngauna go oira ena solivir na dondo ena ngauna ya mer nduri taumanda. Ira da na nonde bolo tambung ke tukuna oira ke era amate ena siro ke Yesu ena non lesu baga mai. Oira ke dengo na banua mate kina ke na banua tiko kina ngai tukuni oira era bebesu tiko ika era na soli ramai. Oira era mati tu ina wasa-wasa ina soli ramai. Keba kau tiko ina imbulu-bulu, oira era tu ina imbulu-bulu, ombulu-bulu ina soli koya mai. Na banua dava enda mati kina ina ngauna ea lisu baka roma kina nonde bambula, na ngauna ngo ina soli ramai o mati. Berbambulai. Go na ngauna soli kina visetani, melai zaka batale na yoti ni nona zaka veira isa oti ndono na mbaki ochoni ngai tukuna na tikine rua wili kamantangana pataklau si rusu ngabul kandua mudur makai kendo ni tukutuku baletani sa soli mo yoire ermati tungo merabambulai medaka na yoti ni nona zaka na tebor ia ko yau kochoni ya waraida na kortambu ko Jerusalem ibo usala ko sombo mai buana kalau mai lo malangi sauku dabu me bakana ngone lewa sauku dabu me lako buana watina ngoni oti tiko na dunondol nembaki na event e bagadoriki na satal nota ketinggo choni wasam takar bekan lo mani okenda enda na tiko mai lo malangi men dunondol nembaki satu toka enda marutaka ni rawani lei ni oti na kandenre enda sota kaya na kalau e kauti kenda men dalai tiko bata mai lo malangi men dunondol nembaki entar seni rani taka belet buana kelo nandun ondol namba kera nindu ang nasinga bako profesai ke buka entar naturan nanda basama entar taka ilebu naka ninda raida ni main ondol namba kisa tamani ngau nambalab sama ruta gitu nanon dalai tiko mai lo malangi bat kena kelo nakena matala lai ni bikaya do nakangaran ubim bolita kanggo baka ukau amendaya do lo malangi tapi itu rilinga tak pamato bubal enan den reso na kao sa saban din takim balat sa sutabi sertu ngai na ngaungo ena rawan ni taban din takatiko nin renre ke de ado mai sa kau tiken ta pa bole katiko ani buana kalo sa pa bole katiken ta tiko tukuno choni ni reido ko endo na kortambu ni lag mai lo malangi na dano Jerusalem ibo na kene rei bakasar ngai endo na ngonele wa yuku dabutu melako buana watin na kena rei totoka ni kortambungo na kaba madalata ko choni ena nona bana nanu ena nona bina kata mewaseo ko ena kame meleta na kortambu kanga tugono ko ango na kena rere bakasar nga morei den donele o sa ukutu me kau biwatina ni role bamau o kenda kilana daba enta dau bakaba bir ngonele o mer kau merlei biu bitangane na singini bamau e dhaka ba mata una nona yuku
Ele buna kain tanda ukabo kenda na kebiti menda ba mene akina na isa yote tininga unang go e kaukina na maramang go buana watina. Mesali soli bandua. Sambium mena matu bal. Na kaya ko itu kuna tinggo choni ni bakasar tunga na kena rirai totoka ni kaya do tinggo membaleta na kortambu na kena basi kamai. Kena rirai binak. Nala mangai tala no tag sombu. Itu kuna natikina sombu ira. Enang gaila ko taniani ko koya mete makir na vivanua ersatiko enayasa iburu eba kokoki ke me koki me baka songoni irabata merabala aken re wili sabakana mata nino kumai mata sao. Au kere moni na dingo marongada. Dina ni na rongoda tiko endo na tukutuku endana ulika enayado talikina na vibalbaluti. Enayado talikina na vibarrotaki. Ia sa senganing gain dua ikan anon dan bisnis yoken. Sana senganing yang among gai katonang ko nindo tan labi balbulu timbaleta nakelo sa sini batarango baka ngoy ko sa soko tigun na waso sa marabu. Sa oti menan donon dolan bagi melo malangi. Enda sala ko sombu mai sana la ko sombu mai na buru-buru ko enda vital nota katiko ni ali de kaba nakelo melo malangi na kortambu gai ko to sombu mai buru-buru. Nangau na sala ko sombu mai kini buru-buru etu kuni na kene tal noa. O setani samba dili da kabatale na da kabatanga ya da kabati kongo. Mebe bagadalai. Meli temakir tal na tamata ko ire ersati kongo ibura-bura merabe bala batikir na ikumukumu era lako sombu tal mengo ena kortambu. Iya era alako bana raramba ke ibura-bura kapaka boli-bolita na non rakor na tamata ya nondonu ke na koron daulo mani membuku nan ruan-ruan. Nangau na sala ko sombo mekino ira tamate balbal dondono ni oti nundun lembaki. Serio setani. O setani ngale kumunir ke dana tamata ko era bakatu nandeni manu-manu ibur-bura. Merata kaba na oti ni balu. Mera di tuba na talo ira ndo tal na kamba bagai balu me kambai na kor ko ela ko sombo tikong go melo malang. Au be uli kana kai tu kuna sombu na maramando bol-bolong go na lomen lutu bakaristo ndo lebu na ngauna ki mamindo bakaya ngataka na lutu ni kabitu au na kere mo na uli ka kine bida na tikina volati ko mena bisang kasangalebu ena no na bola na great controversy membaleta na kai atakaba na teboro ena bibuke ena no da rei da to kenda ni okenda enda satiko sarti ngai ndo na tomba marab sa seni yang mo lengataka na kena ena ngai ba do rimuringo. Ni saoti na embaki endo nondolu ena lesu talemai kiburu-buru ko Jisu Kristo ko irna tamata era saba kembulai ena nona lako bakarumai erna lako batakaya mai ke irna ngilosi saba kedenga. To boleh mo tombok kana kai tukunia. Etukuna tiko na maramdo bolo-bolong ko na bibong getini alu tambu tukuno ko ni oti nando nondolu embaki o Jisu ena lesu talemai buru-buru. Yan bale go sai katolu ningauna ena lesu mai kine buru-buru Jisu. Sobe kemni kelatu ngana lesu bagarua. Menda bandita kingo merawan inda bakil kata gitu na kalebu baru takatiko na kalobe ko batikeu ke pakanda rualon din. O irna tamata ersaba kambulai ena nona lako bakarua mai ko enda warra katingo. Oira tamata balbal nondon, oira era ambulatiko tu bat ke Jisu, bat ke era mater tu bat ke Jisu era mai kaudake na non les bagro mena non de bambula. Nangauna era kaudake ki na relaitiko donon do lembag melo malangi, o ten donon do lembag melo malangi, era lako bat mai bat ke Jisu, bat ke era ngilosi sab-saba kede, mera lako sombu mai ibura-bura. Ni salako mai ena yuku kurerebaki sapo ko ko beir na tamata ibala-bala ta er samate meratuda kita lemay na mate. Roma dango na kame me bibandi takingo. O ira era mati tu ya ira sengani kilaban dua tiko o de ya bambula ira. Nina rungo dana non tabi talano nin dana lay ba zavara ni na boniko nan nangireda nin dua tal na bibadala ilebule da kabi kao setani me badala ira Yoko ya bambuleira. Yo Jisu batara. Nakalo batara. Na bolo tambo itu kona. Ni sala ko may na yuku kurba ki sapo ko ko beir na tamate bolo daira mati tu mer tu dak tal mena mate merangay rungoda na lewani belewai na yoti ni belewai me taukina na executive judgment.
Lebu na babande wala ko tingo nindo na tamat sa mate bala sala ko yeli. Lek kama tigo yeli. Sengenindo si tigo yeli enang ko. Ngona yoti ningaw na sa ikatol ningaw na meles may kino Jesu Kristo enang may bakama na tamata enang bukawanga may baka sa batag kinaburura. Ernang gay tudake na lebunga sara Ernang gay tudake na lebunga sara sa tawawili rawa na ken relebu sa bakana nuku ni matasawa. Sang gay dua tani sara na non tudake. Kan dua tani na non tudake ko irna tamata yalo dono. Era tudake ena non alako bakrumay na turang. Arundu-indu na ibalabal ni tudake tuku ni tinggo. O irna tamata ibalabal dono na non tudake na non alis bakrumay ni Jesu Kristo na kakede vakandua baboya nakalo. Baboya sarangoko na ngomu. Bisaw. Sana siya nga talnindo na mawi ni balbalata, tiko yang ngontang ko, nangaw na liswa ka rumay kinanon de bambula, nangaw na tamay kaudak kinaman dabi tataya na o, baka nga nasauri ba ni mata na no, baboyan na yung ngonta na kalaw. Na itobo, sasing nga baboyan na kalaw, balata, enta bimbulita ka tikong go, na tamata, may ba itobo taki ko, na itobo ni Jisu. Kaya nasing ni may biso tako, Jisu, nangaw na nalako may kinabarua. Yan ang may bisaw nga, na yung ngonda itumba. Menta tukara endo na yango ko sen ni Buddha rawa. Ko tukara Jesu Kristo na ngona itu da kital kina mana mati buru-buru ngo. Endo indi batikir na ikumukumu erna ngai tu da ke na katul ni ngona ko kadibi rango Jesu mer tu da ke mai. Me ba su komuniro setani mer da ka na ibalu. O irango ni ratu da ke mai itu kuni ko irna tamata binaka er sayan ramai na bulu binakan dina ya analis ba romai. Iya sasang ni rei be rendo na mate. Iya erna mate, ia erasa mata binaka saranga. Ia koir na tamatada ni rasa tuda ke ena rei beir na weni mate ke nei bala-balada. O ira eranga may tuda ke ena ikatolu ni ngauna na lisumi kino Jesu Kristo etu kuni ena lo rei tu beir na rebu-rebu ni bala-balada. Kembali na bala-bala saranga ni no muamate o iko nanduri batamay. Balata na sotaba tu na rawa na buku ni mate dai bitu onan duri da ke mai ena vakilai tu be ko na kena rei. Yo ire ratu da ke batike Jesu ena non ratu da ke ne kerun non ratu da ke talmana mate. Onin na rei darbe kalau mani tu kuna tiko na alo tambu. O ire ran dua tani na non ratu da ke sama-sama dua tani balata na keloi babuia na yang onta. Kongo saseng na mawe ni bala-balata bata ke na rawa ke na mate vakila itu ni tubeira ena non ratuda ke mai ia ena tobole ko setani me vala bakan dua tale ke Jesu Kristo saya lo lelai liu ko ya ni rasa mate ke dengan tamata karsa tiko mai lo malangi na tamata binaka ia ena ngauna ko ya sa tiko baga besu e buru-buru ko ya ia ni rasa ngai tuda ke mai na mate ko ir ke dengan tamata ni sanggai yoti na ambaki enduna undolu ko ya sananggai nanu makukoya ni sarawata tale na bibala. Enanggai bakan donu ir ke dengan tamata da ko setani meramuria na nona lewa. Reda tigo begal man na via kabi nanu matigo babina ka undo bimboli takati ko alo binaka va matau taka mondo dakava ka va muria na bose ni kalo. Baleta ke ba ya sana matau weekend tamen dau warung ngana na bose ni kalo. Sini warung ngana bose ni tamata. Ona ba matu takati ko mondo dakava ngana lo manikalo, siya ni lo manitamata, siya na lo may setani. Na kena riko tagiti ko bala to irne kumukumungo na ngauna eramati tukina sa oti ndunundol lembaki sabi alo lila yo setani bala sa singa talindu ang may dakavo ko na no betemaki. Bala tani sa soli talebua nambula sereki nakangge dakavo ko yango. Sangge dakavo talo ko na no nadaka ni be pagatalay. Sana no makinoko ay may sarawat may kapatal na bibal. O irke de erando ba matauta ka mera murieti ko na lewane setani sengan indo na kenan renre mera bi taurilinga talengo. Sarna bi taurilinga talen na kenan bi kati may kambay na kor. Pat kay tamate balabal ndo na relax som ti kumay. Iya sa bakay sinira ko koya ni sa sengan ni bagarita ki koya may setani. Reda mantana nona takataka.
Senga bandu ni via parita katiko koe ni okoe setani. Asa kaya ni say karistondina. Ni sarayda. Awatu kuna ndo na kiana boso bagato tobata bikemini ndo nambongi. Yana senga ni lia o setani melako mai me tukuna ndo na banu ni songoni me induriki na me kadibaka. O ya ungo setani ni lotu biyau. Koe ndo utaka pakabuni. E buni taka mangoso koe na ka edha kava me kunikila ini o koe na teboro. Me aloba na ngauna ngo se takava tikungo koe na nona taka ya. Senga bandu ni via varaitak. Asaka ni sei koe na karistondina sanga ipakambulaira era sa tobi mate katakava na taka mana eso merda numakina koira ni sei karistoko koe. Baleta ni rayan ramai na non rayan rate kala ni ramode tu ndunundul nemba kina non ramate tu ira senga tungani kilana kenandui ni kandina mai na kalasu. Caru imbimbi na non tabuli anda sala ko sibi tangko sa yoto tinimbong au bia bandi tagi kenda tiko. E alo binaka mo bandi tagi ko mo kilati ko na laban andina laban lasu. Beteri ko sambo soki bata tiko baka binaka. Sabi bia sanga tiko ndake kilana kenandui. Kabalawa maninda mayuli kana tutunggo ni zakapa talitiko na non nakaka na tebor me bambulaira me na non ratabi mate ngai zakapa na taka mana ngai tukuna beira no koe bambulaira me na ngauna ramate tuki na ira kede ngoi rabandi nata tiko malat sama tau tiko beira me randau bandi nata tiko ngana tebor iya ni rasaba ngambau tiko ya saba kai sini ira kakaya me ratobole ya me rakambata na koro ko Jerusalem ibu kita kapa na non nakaka ni bibi kai sini tono ko reda o kendang ko endarao ni kambata na koro ko la ko sombuti umengo era tigo kino ira tamata babal ndon era sale bunga dina sara ko ira na tamata va ni rasati ko kina ko ira kedenga mani bakati ko buke burubura ko ira kedenga na tamata yang ulebu mai na binga un eliu ke ira na tamata balu ke ira na tuini bi mata ni tu era sati ko kedenga ka bakarorongo be setan kila nango sandrenre morai de sona tamata lilibu tuawa kaya rambula mai na ibakatibu gona ngau na ira nambula kedekina na mainduri kedetiko na kena tobole me kambai na korongo Jerusalem ibu kaya tiko mai kino ira tamata balbal dondonu satiko kedenga ka bakarorongo be setan satakaba na yarang ni balu merbal rawakina ia ni rasa raida ni rasa lebunga kalewela ia rasa tiko na lomani kor mai Jerusalem ibu kembale satu sosombut tiko mai na korongo ira sarao ni rabi reidi sarai tiko mai ira tiko mai lomani kor Jerusalem ibu reida sombut tiko mai na burubura ira tiko burubura sarao ni reidi ira tiko na lomani koro tuna na ibu tambu ni ndaulika ira sa taka rao ni lebi danga etiko na lomani kor kita mendabaku kuwa lebi tanga era na rawata na mulo tamu dia mes andeingo cara utana bangi gitu na lotu menda bandi taka merau weekend menda tiki ni lebi tanga o era na leitiko na lomani koroya era sakaya ni sarau rawir merkembata na koro merawata na kena ya ule bukatali non rabi posaki sabandi taki mekambay na koro kenda na rawata menda kambak nakanggitu na elo tambung gorong sangkai rerai ko cisu enan dua na tiko baga turang asare wa idake ena lo mani korongo bate satiko na space er sabi rei ditiko itu na elo tambu o cisu Kristo ngai beauty ko enan dua na pono enan lo mani kor merei tali dake merewa to idake merei di ko yakina ko irna tamata dake denga merau beir na tiko buru-buru bat ke setan ya sabi kambata tiko na korongo merau ni reida baga binako ira na pano enan dur kino cisu erabia kambai Jerusalem tikongo sarai di cisu na non riba kambula iya sarai da talengana dun ri setani kasamadala beir na mate saba kambula imaikin atau tokara bakal man ni ndauli ketiko endang gai reida o ira sanggai mereida ira ne cisu na iba kambula o koyongo sa lebukin na non rapa ka bina ka buana kalau
ia ena ngauna ko asa baka isala taki ko cisu ena nona isala baka turanga ia era sareida ko irna tamata vinaka ena loma ni koro ke irna tamata da era sati ko ena taunda ko ni koro reda sama iruang ko na wase go sama kangan tapi tan loti no wase marabu betan kaya da katiko sasi ni indo kina non tam bisnis yo kenta sa woti mai na non dali celebrate ta to kenta na don dolu nambaki melo malang non tanggai lau tu mai asas ni indo tal na lo matar tarila sendo na kame unge tan lo manda me kau tame na al ni rere ni lo raiti ko na kake de alo tik saseng Kila ni uli kana itu tunggon don kana nongu maruta kembali tarungod. O kende kede na nonda tikungo ende andu ana isala bakaturang. Nangauna ena lesu mekino cisu bakarua ko enda warra katikungo enda na yado ani Jerusalem ibo ko sala baruta ki menonda na kelo e baruta katiko e andu ana isala be kende kede. Kila na daba cisu selemindu ana nona isala. Ko eseni bandar maki buah endo na isala di nangani rabina kata tu irna ngilus melo malangi merapa to karabir betengo na tui melo malangi nanon retui ya sing ni zaka bakakin nanon saru binaka batarau ko mela ko sombu telemai meramai reido irna tamate balbal da er sar dal tungana balbal dondonu merakilake de nyoko ya etui melo malangi oko e lube nikelu gona kai tukunikin ia era saraida ko irna tamata binaka ena loma ni koro ke irna tamata dao ira era tigu burubura di sandara maki buana nona isala bagaturang kila ninta mamuri na itutunggon doon na kana non tapa binibinaka taka ngoni turang o Jisu Kristo sila itiko may lumalangi sa imbiuti ko itiko nga ena imbutu-butu ira me kakuni reidi dake o koy Alam kayo tugod. Loma ni koro. Siyang ni zakarawa na kaya na rong binaka ni sere na non relangatan na non repa binako ire ersapa ambula itu iloma ya. Ngo sa sarati ko ire eratiko ena buru-buru ngo pati kay setan. Ir saray di chisuti ko ena loma ni koro nilay tiko talen do na bono dedere. Sala indara makibuana no na isala bakaturang. Ia ni sanggay tubo na kau kena yuku ku kedenga satu kuna ku koya na non ramate na tamata da ena lingana sa rai tiko kina na ibuna wetini sa talain renre kina koir na tamata da ia ni rasa raida era sabakan dinan kina ni sa madala beira ni rasa asenga ni muria na ibuna ukoya ni rumah darbe kalmani Melayadho pemain na nilayoti na dunundul lembagi melo malangi. Seba maringgeta tiko nga ngone turang o Jisu Kristo na nona ibu na wetini. Ngona kaya tukuna na elo tambungo. Nangona iba isalat takio tiki na ranggay reido ira. Nilabeta talito ko na ibu na wetini ni kalau. Emboli na nondambula. Emboli balebu pata batu na para ni nondan tau muria talai rorau tu na nona ibu na kalu. Ike tukuni. Sanggai mai barita ko koya na tuku ke de membaleta na ka erada ka batu na tamata da. Er sanggai reido ira. Na buni non talain renre era talain renre tiko ena ibu na koya tau retu ko elingan. Natama engayado. Raida, ersabakan dinan kina, ni samadala beira, ni asenga ni muria na ibu na ukaya. Pasa mataka, metebu ni kuwa, oir erandau sanggata tiko na ibu na wetini, eradata tiko, eratukuna ni sambukodi, eralai mate, eratuda ke telemai, sembula bata tiko nga ilomandra ni sambukodi tunga na ibu na wetini ni kalau. Nakayang kita kamang ko Jisu, sanggay rawe, mera raida, merbanti na dinataka, ni ambula tu na nona ibu na kalau melo malang. Ni kuan ta sala ko ba na teknologi ni kaya na bagay nga tu na television lebu na bi matanggali screen. Na kalau na ngona ya ta ka ba na nona. Kamata enda may ba murumuri tinggo maleta na teboro e kilati ko na daba eraw ni ta ka ba na kalau. Gay tukun na kaya tuku
ia sangkai rai endua na ibakata karkara lebu mera rai kina ko irna tamata kedenga na be vala bakaya lo sadla kamay na ibakati bu me adho na ibakata uti ya umbi to tagay na screen erna saraba kediti ko irna tamata ibalbala da ertu ibrubura bat ke irna tamata ibalbala nundonu ertiko na lomani korongori ni na biuta dake na kalau na be sanga kede ko ya daka ya na buru-buru ngo beti bu me ibakati bu me adho na kena lesu bagaru me na nonde bagambula na sanga keda era nasarab. Ipari tagi tubir dan tori pakata karkarlib. Sari raikina na nona tiko ibura-bura, na nona bula sapa-sapa, na nona may papita isotaki na udiwai, na nona veritaki may nalikutu, na nona masu na beul ni banua, na nona daka-daka beira na tamata ni sandaw bakambulaira kukoya, na nona mate kina kaubelatai, na nona bakalili koya kadokay koya kina, ia koira sa takaba na kaunggo bua era sanggai reida na ibagata karkara sa bagaritaka kina na non bala era sa tiko kina ko roti ke pailato ke ira kedenga ena bingauna era sa bakararo takira na tamatandina reida na kanggo sa sengai bunita ko cisu nimber ni baru sa ira e binakato cisu meraban dinan taka na kakede era ndau takaba tiko kaya nakita na lamang kumeulikan ko mesulebe kenda endo na imbole lebu Cema ni badlaba na kenan rendre na kamusi-mosi enda na sotaban dai alon di na tiko buana kalongo. Ini rongot ko na itutuk ko na singetampu malasauti. Na kaluwe na numatiko. So nangon anda sana tarong atiko. Tiko bi na kaluwe na ngonong ko. May bukan na kenan enda tara na bi na bung sasib. Ni sotabat yung na rarawa tiko bi na kaluwe. Sengan indo na kanggo may sengan ni record takitu buana non ta kaluwe. Ay bati ko merda ka na kaya ka batingo. Erna sutaba. Angay barita kami na kalo na ngaw na kede may imbula kina iburbur. Era saraba meraw ni rabandi ng dinatak. Eroti, pailato. Sati ko kino niro na tuda ko kuya barra takir na tamatan din. Era sar kede tingo, era saraba tiko ni barita kede. Siya nindo na kain renre buwan na kalo. Solia beir mera reida, mera saraba. Nakarawa ta kabo niro na tui. Non rabara rota kir na apostolo na non rtungauna. Karaida na kena dhani sa siya ni bakabuli di koe na ibalabalan tondonu ni Simone. Ia ko ira talangan ng bete. Kira na pikapo. Era tiko kina mera sa raida na ka era sa takaba na non rabara rota kir na tamatan din. Raida tiko na daba enda betal no takati umay na runa madaw. Sahabat tarana kalau mera saraba lesu. Nanon rata-kata. Sati ko talangaki na ko ira na popi. Ta pop. Bayang takana lo tambutukan sati ko talangaki na ira na popi via lebu eso era sabak lebu ira mera turang lebu. Ko era tukuna tikuni kalau di burbur ngo. Era saraba taltuna ken real. Era sanggai reida kedenga ni rasala veti daki ko ira sayalo malu-malumu kamu ria baka tondonu tu na buna ujob. Oh totok kaya arabe kan man. Sorangon da sando bia lusok. Sona mono enda sando leitiko kina sala itu kuni bada na ibuno ni kalo sanda nanuman ni da sambil raki bada. Nangona ya na pa der tagi ko nakalo. Ela bete dake. Beman din ataki. Ngo irna tamate al malmalum may buru-burang. Sarai da ko setani. Nakasambali may kinakukuya. Nakalu, parita ka taling go, setan. Saray din indo tal na ngilo si satiko, na non itiko eliw. Sar tiko setan, ingere do kuya, ni sandu tale, salay tu, na non itutu, kuya, andaw tiko kinakuya. Kasanan numo ko kuya, nangauna, sa siya na buwan, ay pala. To nakana, no nabali suara na kalo na memorya. Saray da talang ako koya, nabunin na natakadaka, ko ira na tamatata sa bakana nuko ni matasawa, sar tinggo setani. Naken relebu, iya sa matala bakasingan lebu wan, ni rasa mati kede nga, ki koya talanga sa bakabuna na ibalabalata. Iya ko ira na tamata ibalabalata, sangga indrendre mera bakay sinitale, era sakila ni sa bakabuna na ibalabalata ko setani. Romata, ngaunang balabu kede banduan, ni nono bibasal takito na kalo, ira sa nga banduan ni bebutu ni. Until this moment.
Sangkai mai saraba tu ir na kake de metigu mene baka tigu me ado me na non rangau na renduri tiko ya. Kena kaya kamu tu na teboro. Gai tobole o setani mete makira ira sakilatu bobina kana kaya kamu setan. Too late. Tampera. Emosi beira belete na kita na kelo mera rai da bete na isau ni non repalba. Sangkai mai kilatu olalong kema me kamu tiko na lomai setani. Sangkai dati koe bakalebu. Mea bebe. Ia ko setani ni sakilaku koe na vika sayado ena buku ni bala-bala kasasenga ni duru rao kilo malangi sara rao bakalebu kina ku koea. Ia sabakan dina taka na nona lewana kalau sa dubo sombu ku koea kekaya ni sanondonu na lewani kalau. Ronda ni kuwa e barro ngati ngate borro ni wasiana itutungo. E kilabi nakatiko koe ni nonda kalau lewan dondon. Ya undo uli kana itutungo sandau unggeta na lamangku. E suli undo nang boleh ke dengu. Koni yang lelai. Wantin tin takatu setan ini mirai dan belet sandu atawana nona itu tu. Oke, enda tikong ko alo binaka, baka ukawa. Nangauna ni beson tamen dambe sala ko tinggo, bikenta enda lewe na tikong kum ko na penil men's ministry. Alo binaka, menda bande itaka tikong na nonton dambe. Mikunindo na beso takana no mindam dambe, kunindo na reida, nangauna ya ni sala indambe do ko na no mundam dambe wan dambe tikokin. Isa reido setani. Sabag dubar sombro lu na sakaya sandondonu na lewani kalau. Nangau na harapan din taka kinang gay tukunan na ibaw tambong ko na patakla wasiru so bulut kina diwa. Asa lutu sombu may lomalangin ang bukawanga kakanera. Iya sambiw na teboro sa temakira enan ranong bukawanga sabaka sulifure. Sa tiko kina na manu-manu kina parofita lasu. Iya erto sabaka rarawataki ena singa kina bongi. Mesenga ni mundo. Iko emosi-emosi tiko na kaerto da kapat tiko. Sering raw-raw na kaya sambu ko tiko ng ruwan-ruwa, ena nanda tangabi tiko kenda enda rereba ka tiko nakalo. Laiba tiko. Kenda menda ba kau nga. Naibolo tambu sa tuko na tiko, o setani na yoti-yoti ni ka ena besu, ena laimbiw bata bat kaya raw bibata lai tiko ng ngonong ko, merto lai tiko kin. Karena kama tiko, ena singa kinambongi mesyang ni mundo. Iya nambukawanga tal nga may nalamaningele sa taun redake kadoko bata kina bukawanga sa lakusombo may lomalangi sandua na karerebakin din na sara na singa ko ya. E parerebakin nga beira eratiko dalatiko. Okenda baka ngoso ko tigo ndo nawasa-wasa marap. Sa sinindo na kaya nagayakap. Bato kenda sala ko si bitauti that storm ko enda kunerarawakin. Ngonda sama isarabat tiko na nona taka biba kurumbu itaki na kalau. Luto na buko hangka. Baka sabat taka bandu na kake de tu buru-buru mo. Sawo tisar na ibal-balada, sasa nga talinin duwan. Beleto kwesar nga andaw babun na ibal-balada, saba kaon buko takingo. Sawo tital nga na tamatada. Sasaba ko buru-buru tau doko. Iya na kake de sara-sara marau kereki. Iya nakambuli kede sa iya tiko nga na bakaroko buana kalau kau kawa ena buku ni nana loloma sa sengan itu ko ni raw. Gona itu ko ni ngau na tao mundo. Ena na senga bandu ni odan na daw ba pinakatakat tiko na ngoni turago si Yesu Kristo. Dona tamani sor bagilebu ata kabo ko ena bukunda. Kau ngau na kami da. Sasing ngayon doon na bala-bala. Kau ngau na nimbula tao mundo siya nga nakyan na bata-bata. Yang dauli ka nakyan na samay basa sa bataki na buru-buru ko. Ersar-sar ito na tumata sa kamay. Upite bola ena karon pito si tolut kinebitu
Ia na lomalangi kina buru-buru sa tuendendai sa marroi nga ena bosa talenga koya sa marroi kina bukawanga. Meado manta na singa ni lewa kina viva krusai ni tamata taulot. Sekarang tu kona tiko eli tiko melomalangi, eli sen tiko melomalangi. O eli ngo koya enda tiko kina. E marroi tunggo na kame beleta na nona taka na kelau ena ngauna ena mai pakrusai buru-buru kin. E tunga ngoi buru-buru. Awili ketiko ni lutu melo malangin kain dola mai na kian era tunggo ena ruku ruku ni buru-bura. Kama yabu. E kama meado ni senga sarangan indona ka ebo. Baka mai kene. Ena na sara tiko ena kortambu ngo samai tiko na kortambu samai laurai bina ketiko na buru-buru ngo samai baka mana kelu enta sar tiko ni baka mai bau o sar tali tiko nga nimbulia bau tali na buru-buru na kelu tatok kaya beletang ko na bono na may indambi talikina na chursulimi bau ko alay baruta ka na nonde bambul iya kawaray na lomalangi bau kaya na buru-buru bau ni sa takali na lomalangi makawa kaya na buru-buru makawa iya sa sengay sar na wasa-wasa. Singin dutal na kinawasa-wasan ko. Na buru-buru bo ko yan ang kaimbulia na kalo mo sa rabati ko ni nadakabo ko yan ta sar-sara sa sengay kin na wasa-wasa. Iya na kalo yan na tabuatan ni kevengan na way ni mata may na matan. Iyo na so tabat yun ni kuwa na raraw. Ngayon na sa sengay ni kaimduan na raraw. Kaya do tingo le weekend enda tingduru enda sobara ka tingo ni matando buana kalau. Na kalau na may tabo na wani matam. Ena senga tale na vimba. Senga tangi. Senga tale na rarao ko ya do tingo na burbura ko enda bula tiko kinango. Ena senga na butungu. Ni sa takalitani na kamakao. Kakeve ko itu na no memory itu na no wasa mangori ko senga ni tanggu si rawati ko niya do bang ko sona kain tamban do lape tamay belete ni tungan non tabananan o saru binaka na kalau ni nambo ko na kede ame ko talindo na panan no mini bura taya ame tu na no bananan sa toto kasi bala sono on ndo lagu duru mai sona rendre era votu mai Nabi kain tanda ulang dulu mana sona ngau nasasi. Tanda tiga enam bulan pama tu bale sona ngau nanti ya pelatan nabi pesakim pelatan ini kau lesu mai sona kain tanda udah kabat tu. Aku sih nindo boso taram pelata. Dona ngau nawan tanda urungot tanda bosa nindo tu kuni tu beo. Sona ngau kita untuk vital not tungai bale rotu bale sanda urei dan sanda unron ini matang. Bete tanda utungan nunggu banan nanu. Sini tak kin donaka. Enta babi na binaka ninda ya dulo malangi na kakeve ngo ena tawo etani kede nakalo. Sangka ibo ko koya satiko ena tiko baturanga reida au na vakabuia na kakeve nga. Kato loko na vakabuia. Senga nindona kaya na biuta tiko nakalo me bana no mi ko lesu tiko ena vura ra enta bula tiko kinango. O kwa sangu matua, ena tau kena na kake ngango, au na nona kalau ko yau, ia ena lubengu ko koe. Binala wale bura lulu bini kalau na nonton tau ngungu matua ena bimbong. Nonton bara rongo tiko, senga ni bawa letakan na kalau. Na tamata ngungu matua, tiko na kaya na sulia buana nonton ibang bula. Asa kau tanay longu, ko koya, kinandua na ulni bano lebu ka dedere asaba ka takilabe au na kor lebu ko chersele mi sabsaba sala ko sombu melo malangi buana kalu tarai tati ko choni ngon ya sabari tagi rawa enreta sarangan na lomana ni sarai do ko na kor tambu ya kena totok kena rai binak endan diba mendarai iya ko yau ko choni
awarai na koro tambu ko Jerusalem bo usala ko sombu mai buana kalau melo malangi sa uku dabu me bakana ngone lewa sa uku melako buana watina orang ngoda indo nanto molebu melo malangi saka raida na bali ni kalau satu beir na temata ia ena tiko bate keira ko koya ia erna nona temata ia na kalau ena tiko bate keira menon kalau gona banua au mai tukuna kina bikenda robe kalomani saru itu toka na nonta yalon dina tiko meleta ni oti mai na nonta linduno undulu ne ambaki mai lo malangi bat kena ngoni turang o Yesus Kristo na koro tambu to toka ngoe na kau tasombu mo koe me bakana kasanda uli kauti me mai mbiu te ibura-bura menda mai mbula tau mundu kin au bina kata menda reida batata na korongo meran da tini na nonta itutuku asa tukina na yuku nikalau ia na kena rarama sa bakana batu ndrendre sara e bakana batu chasipa e bakara itaya loyalo me bakana karistala kosa sona batu rei binaka na korongo e sengani rawa talungo iba madal taka sarauta binaka na kena saba madal taka tunggori na bosa niklo era batu ndrendre balatani dakabat tiko na kalungo na koro e baru tagiti ko menongu enon rekoro tiko na tamata ngungu matua asa tini kerua na kena mata-mata ni koro asa lewe tini kerua na ngilo si satu ena mata-mata ni koro asa volaiki na edhanra ia onggori na edhanra na non matanggali tini kerua na Israel toka ninda reida na kame mbaleta na kena tubaki na kortambu ele baruta katiko na nonda kalau ronda ni kuwa na senga suti ninda na bakila na kena tali kena totok yo paula satu kuna rauti goberto me cornida endai kausa na kila baka tikina nga ya mai muri au na kila me baka kausa kilai enda baka ukawa ndarongo tala no ataka e baka yang ataki wal tunga so na yale alo na kairam buta bato iranan daun roini merau ni mbau ya doba tiko na nonta banana no na kai tukuna tiko na bose nikalo ena senga ngani ya doba baka ukawa mole reida na kena kandina ia sa taura endo na ngasau ko la ko koya sabo sabiau me katuma kina na koro asaba na ya seni koro akena balabu sa tau bata kena raramba ia sa tini kerua na undolu na kena falongi ia sa tau bata na kena balabu kena raramba kena dedere ngona le baru takikina na kena ibara unga itukuni ni tini kerua na undolu na kena falongi balabu pambamba kena dedere menta bisu taka me do barao no nonto banananu tini keruna falongi ke kanta na biuta ena kena banananu membeleta na maile e walu na falongi do na maile enda to bina kata tiko menda to reida go e vida e tiko ena tini keruna falongi de to nang kay me reida rabe kalomani ni tini kerua na undolu na falongi e tau bata tiko bata ke nandono undolu limanan rau na maile kona yasa ni koron dona yasa kena belabu kena dedere kena raramba tamani korlebu ko ya baru takitingo ke sembernia do manumpana nanu reda na kena bararao ngango me tarai tiko na kena irai na via tu anu kede ko tigo ibiti beauty rabat kede ko na banu e wili tigo kino biti via anu kede tigo ngona nona boundary kede obiti kembiu kina na kortambu ko da tingo lo malangi na kenre na via batingor kembal sakali lai serangana nonda via tu anu ko tingo ibiti Yesus yang ngani oda kata numpana nanu ye motor talento na kena baritaki na kami baletan na indo na satellite tiko ngoy na maliwalala International Space Station okoya na banua e ado ba leiti ko kina itu kuni ni okoya tiko e na tolunan raw 5 kilomita enda senga ni reida e tiko idakingo i enda senga tiko ni reida ni raumbi bata na kilomita bata ke na maile e lebu tiko nandua na maile leilai tiko nandua na kilomita
O ko ngai tukuni. Ninduan na asa ni koro. Tol nan raw bitu sanga bulu kalima beletan tau siapa nan don raw 5,5 ya. Tol nan raw bitu sanga bulu kalima na maile na kena dedere na Korea ni maindambe buru-buru enta sengeni ya dobara ora dana bono tiu kena International Space Station etiko ira etiko talida ke kaya entana leitiko na ngauna ya ke setiko ngana International Space Station oi kona raida sin madalo raida raw men kena yo ira sesen tata mani korlim gai dere gai rampa enta sengeni taka rawan na nonta bananan gona banue paru taka tiku bei kona kalau ia na kenambai sa chasi pandina. Ia na koro sa kuulan din na saranga mebakana ilo-ilo makare. Natapa enta pangkarati ko buru-burung ko. Enda rida na ngauna may biuta kinonon na yaw na yalewa ko endambi toka pa na manu-manu kula-kula ya. Na matay sartungani no na yaw ko tiko buru-burung ko na kula. Kaya biuta tu na kalau me kor me lo malangi ka kenang butung-butung ni ngauni sala na kuulan din. Bakana ilo makare au senra ni bama dalatak naka embiu bana itamba tobole me bia baso tara bati ungur na kenere rai ia na yabu ni koro sapa kayuku kutaki ena be batu tale kedenga namatai ni batu yang ataki ngona chasipa na kene karua na safairi na kene katolu na kalisetoni ngona kai vai ko uku kutaki kina na korongo kene ap na kene kava na emeralita na kene kelima na sato ni kisa kene kaono na satiusa kene kavitu na karisolita kene kawalu na perili na kene kadiwa na topasa na kene katini na pariso kene katini kandua na chavini kene utioti na ame visita vatu ngor na kenre na bi vatu kede ngor rembi utongor auto ble me u daga taka nongo banana no wa na ngau no wa se taka tukina au dau lei vador tu na kena lei mbiu so na mabol top era bolia mayo irna tamata butunia u lei vadambari bana non vale vaka yang atake so na pebbles sau lebu era ba yang atako irna tamata butunia u ki mamlimbiu tatalanga bana non vale ni umai reida tiko na kai baru takana klo au se sengani reida ento na matanggali batu bango ena dende ninga no wata kata tu mekina ena buturara wata kata tu seseng yang boleh tanggor be kalau mani yang bulia nakalo elai tara ko ya bosen yala la bertona apostolo ke baka esena au satu kono go bikim do ni sala ko li baru tak endore tikin na Korea enta serai da badada niko eran biuta irnan daun roi ni bibi batungo eran biuta beleta ni kena yabu eran biuta bi durmaki na kena yabu ko yabu tini kerua nabi batu derei bium beka na dona kena bi bium me tuba imbe bango enda sini kila na bos ni kalo tukuna ni tini karo na batu tali rambuli kina na kena yab sera mix taki batam beka baya me daka kina na kena yab eto toka na korre baru taka tumenon dana kalo ia na mata-mata ni koro saat laka ena mata ni diba tini kerua sandua na mata ni diba saat laka kina na mata-mata ni koro ya andua mata ni diba eta tunggu misau sabu kaya baka o sembo rei den dua au rei den dua na kena endo nunu bitigo misau sabu kalelai bebasa mataka nindua na mata-mata ni koro may lomalangi na kena isongo nga endua na mata ni diba embuliat tiko nakalo na korong ko eta kapatio nakalo asala ko labi nakasar na sal ni koro mebakana ilo makaresar na nonta imbutu-butu na kaya ta panggaratu iburu-burung ko
imbutu tiko may lamalang. Gay pagkatal ito na ilo makare, o tombale, o ready ko tiko. Asasya nga niya nga na korongo na mata ni singa siya na vula medila kina, iya na yuku kunikalo sa pakararamataka kasa kenararaman na lami. Totoo karabi kan laman eh? Daray tiko, ni kuwa sa siniya ang kinamata ni singay ka. Yan ang laman ni korongo, hindi nga na kenararama. Kenararama tiko na ngonit turangot si Yesu Kristo. Kasasya nga sara nindo nakabakasisila e nadurukina sendua e kita ka nakada koira nga sabulay e na nonay bola nimbula na lami. Kenda nta sabuli dauti, hindo na kenambongi nakabakasisila e takabati ko na maramayan o kaya e tina tiko. Siya nga nanon ratikina e nakoro e parutakang kona kalaw. Kasasya nga sara hindo nakabakasisila e nadurukina sendua e kita kana kada senan daulasu reda ne bola tambo itu kuna nakabakasisila tiko na boso bagay mbale o wasauli ka otian dono bongi tamata bibe lebu ya men daulasu linga sando banda benra na yalo sabin na nuya kana kada na ya bai kuasa kusarao medidi bana da ir ke dengo esengan roboto boto melo malang meka ko ni bagay suluta kana isuli tangane na leo meka ko talangani bagay suluta kana isulu ni leo na tangane bletani rakabakasisila. Jana bibu ketiko weekend ya, keo takaba tiko, o lotu tiko, malete so weekend ya, lotu tiko, se takaba tiko nga nakaba sisilango. Taka raong ko indo naka, malete na binakadake, mo sacrifice taka ya. Biuta. Menta kau itaka na korto to kasale baru taka na nonda kalau. Ira nanda ulasu itu kuna na ibola tambo na matain choni wa se ruot kine tolu kine tine ba. Ia na kaungo enda sakilaki na ninda sakilai koya kepka enda samuria na nona ibunau o kwa sakaya au sakilai koya ia kasasenga ni muria na nona ibunau sa bosa lasu sa senga ni tubi koya nandina. Oira na tamatan daw lasu ira senga ni duro na kormelo malang. Sapa mata tatakarao tiko na kalau na tamatan daw lasu o koya senga ni muria na nona ibunau na kalau. Beto tukuna tiyo ngano kilay chisu ya na kaya to tiyo ni kuwa. Lebu weekenda enda bata tambu tiko ne matain sini wiki enda tukuna tiko nga ninda kilai chisu enda lotu be chisu ia enda tukuna tiko na ngona bata talanga ya ni sambo ko di nebu nau nikalo. Ika na senga na mutiki na melo malang. Era binakata ke me musiti ko ngo da wikalawa ko tukuna tiko na kalo be ko lako tani mai. Kada ena ngona ya ni na laurai ni na senga ngai balu singa una tu na nonta lotu tiko ena lotu enda andu ilewe na tiko mai. Sa kalungatan na tamata, era sa savana non resulu, mer kania bagai taukei na kau ni bola, mer duru na mata-mata ni koro, kiloma ni koro. Totoo na kinabandi o babawalangi. Blessed are they that do his commandment, that they may have the right to the tree of life, and may enter through the gates into the city. Kuone o dengua da bandu au sanda urongo da ni tukuni mai ngor samba di bunu taki mena ibunau samba di tukuni mai na singa tambu kuwa bando na rawai balata era kalungata ngawira era ndau talai rawa ena ibunau ni kalau e solibir na ngalala mer dur ndau mer leba yang takana kau nimbula mer duru ani lo mani koro sengin indu etaru vira o sambilingi ken darabe kan lomani menta yalon di na sarbago ti buana nonda kalau na kena marroitiko kanta barita katio nonda lolomo buana kalau na nonda takabatiko na nona ibu na wetini nona itatawo ci subir to nona ti sepelingo salako ole baru takendo na tikina menomdo na nona tataw ya sewawa ken tikinango kenta keden da tiki burburungo kene kerua enta sama wili talanga kino kenda ni ko sala ko ngole baru ta kendo na tikina menom ko na gaili sutal mai enta sabuli dana porupsai sa tingwe matantong ko na kena balota ini sing-sandi nangona nga nando kina singin lotu para rawata kina tamata mer lotu kaya na matain singin wiki sobara kana kalau na matay vitu ko endo nga na embaki na kena belabu sali sumena no de bambula
Awaka ni kuwa nangono ni bembul mewiloko. Sa sena ninga imbalabu nangauna sabole kanile sumai na nonde bambul. Enda rongoda tiko ni atukuni tike bida batanambongi. Ranti batu ira profita sarayali mer maimbula na tambang ngaunango. Ya sengani batarana kalau merembul kin. Gaindingi taki kenda endang bula tikungo kasobi kenda barongo tuku sarto nga nambong niko. E batarana kalau maimbulan dono mak. Menda mai reida na kakete adongo solitiko na inu ni ndana reida na nona lesu baka rome na nonde bambula. Nakango sa solitu beiko batiki ya urobeken lamani Sana dono membolea na lomandaru mendaru baka ukaua. O koe sangu matua, ena tau kena na kake de ngaongo. Bosa ni ala ende itiko, vina kata tuna kalau me solia beiko. Kenta ngai ta bamber tak. Ena bimbongi ke de meutini ena itutungo, ena bimbongi tau doko. Oni na rai darabe kalamani, ni tuku indirect takatuna kalau beiko, bari takatuna nono mai tuki tiko ena katumba ni lomamu. Kau sindolava, kau ena tukia tiunga. Au maruta kan tuni talno itu na ser Solomoni, kali bauli kan mungauna. Talno tagi tuki na nona mosita, na marama, talno tagi tiku bana itu ya, ni sabananda ku na nona daulumani. Kau sama imboi tabada kau na imboi ki Yesus Kristo na kena imboi ni sataura na katumba, na indolan ni katumba. Nangone may taraki na naman ramanggo, koe patakar taki ikut tiko batikiyaw, samboy do koe lingan. Gandola po ko na katumba samber, saya liyo koe tuki tiko na matani katumba. Ni ko se tiko kino Yesus Kristo, se tukia tiko na katumba nila mam. Sa ato mengo na ito tinia kami ngo na may bital no takatiko, na kami maletan na renre koe tiko ngoy matanda. Au sini kilay bata wala nang da respond. Na kalau wili kana mo bananan. Kaya kaulo ko yaro tiko alo binaka na buni ko mo kunlaw sibita. Dalawa na lamamu buwana kalau. Satu na nana makilebu buwana no de bambula. Ninda nan dalawa na lamanda. Menda maruta kana kaya baruta katuko ay menonda. Obi adabu tarano ko babini binaka na kabini ko bikimini na lubini kalau. Ano gumasu ni nayato na itutuku ko enda bitala nota katiku may na madarua na solia weekend endo ng bulan ni nanamaki ngungo matua vivande itaki cetapa na kaya nayato enda nayalo din na tiku buwana nonta ibang bula mendo na nonta masu de mami kalau ke mami wakapina katakatala ni bike muni na kaya na may rungo di sa kapikim mami na nomuni boss. Pinakabalebu na kalaw na nomuni kaway teki kay mami tiko. Kimami sa may sarapan ng bunga ni kuha ni sa may pasi, kang ngoleani na pagkatatali buayado na non rambulan na tamata realon di na bikim ni. Yan na marabu iti ko may liw. Uni baruta katuen doon na koro men non rangan na tamata ngungo matua. Mami masuk ke na kabini kuwa na ni mami kalau sangu tanalo may kimami na tiki ni kena maruta kina kortao mundo ni sabarutak. Ele na kaya na balati-lati beir na lube muni. Ele na kaya na raw ni bibalo lita kina na teboro. Ni alo binaka na kalau muni nang gaitu Sandra. Kapag hindi takir tiko meron ding itaki kemuni kede na kabini kuwa. Na wale mo na nomuni singi ni pagkatitingo, kimami sa alago durumay na kabinikuwa. Dere rey sobe na lube mo ni, sangkay matay ni singa, meron bata tampo bata kinabat kike mo ni. Dingay baray ta kike mo ni beira. Ni bota beira na ibota-bota, ni tulo na kao, ni daw suliya beira na tamata, era bata tampo na nomuni singi ni pagkatitingo. Meron ba kila na kalaw, ni tiko induan na no na singa tampo na kalaw lebu ko alewatu na lomalangi kena burumura. Kabali mo na mati ni tuke mamilewena. Kimami babi na binatagir na kaya nabili utaki. Di na ni lebo ng bongi emosi-mosi na itutuko.
Ya ki mami babi na pinakataka ni ato sa katunganan no manilawa. Sama sulagi kina na non rambula. Ni sulibir na buku kina alamatua. May kautani na takataka ba ang buto-buto. Ni alo binaka na kalaw ni gay waritaka nandel ni balay daki kaya kaya takatigo ito na takataka sing ni bukana lamamu ni. Salay bitalangan non rambulo ira bau dito na bau ni tabi mate. Lebo sotaban ng renre. Era balengay na buong ni kasayado sa katigo babuli-bulit kay mami. Kay mami sa tataw na kira na ni mami maso na kami ni kuwa ni gay suliya sa ka na pagkating. Di maroy kay mami bata ng buong ni kuwa kay mami tataw na katal na sunggo ni nasingin ni mataka. Pinakapagilebo na naman ni nabaruta kay doon na kianan raki. Bosi binay tutuko. O ni sa baruta katiko may kay mami ng bulong o di talkina na naman ni singin ni pagkating. Ori sa ka na ni mami maso kay mami tabuta na kami ni kuwa. Nabali mo na non rambulan na lubi mo niya, rabarongot ti kumaya, na bimbong ikete sara na lo manitini karuan ng bongi. Lebo na ka, era sor-sor bakikin. E siya na ka itubi ki mami, siya na ka ituba na ministry lelenggo mendolea, na non rasorba ka na non rambula kaya na non rayaw, na kaya na botay ka pagkatiti sa katiko na nomoni bosa. Aw sa maso nira na kune kalungata bike mo ni. O ni nabarita ka biki mami na kaya natali tu ni ka o ni sabaruta ka membaliti kay mami. O sa ka na maso sa dabuti ng buong ni ko na yata sa kanibay lubi mo ni siya nga nindo na yata kay mami daw masuta na yata nga ni lubi mo ni o chisu na ni mami tura nga binaka ka ni mami pangambula. Amen.